hikmah halal bihalal yang insya Allah akan dibawakan oleh Bapak Doktor Muhammad Yusuf Fattah. Kepada Bapak Yusuf Fattah kami persilakan dengan segala hormat. Baik, ya, terima kasih banyak, moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Degaga makanja napappojinna Puang Allah Ta'ala seliwenna sininna maneng pammulanna sininna kegiatatta. Degaga makanja saliwenna iponrioloi pappujie lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa iya tu pappujie lao ri Puang Allah Ta'ala nasabari naipammula degaga jaji ko tania pakkelorenna Puang Allah Ta'ala. Namo tu dua tambah dua detto nulle mancaji eppa ko de napeloi Puang Allah Ta'ala. Amo makkeda maneng kalkulator itu, mo makkeda maneng kalkulator e dua tambah dua, naitindi sama dengan mancaji error ri ko de napoeloi Puang Allah Ta'ala. Inaro nassabari salah siddinna naparellu to mappoji lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makaduanna, makkiriki baritta massalawa lao ri alebbirenna pangulutta Nabi Muhammad. Nasaba iyaro nabitta yakkaciorie, inaro nabi matanre ladde derajatna lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Bahkan dalam suatu riwayat, iyaro tempona botting pangulutta Nabi Adam, nabaca memenni asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaji narimakkuannanaro, na karena imamul muttaqin, warasatul anbiya, parellu ladde idi sukkuruki, idi ummatna Nabitta, sehingga parelluki massalawa. Yang kedua, iya idi ummatna Nabitta, narialengi fasilitas banyak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam satu hadis, naharamkangi Puang Allah Ta'ala tama umma-umma laingnge sebelumna ummatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tama ri lalenna suruga. Na itonaro nappe parellui to massalawa sebagai tanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa iro nabi yakkaciorie, nabi utama. Nah, tema kita ini adalah halal bihalal hikmah lisa. De temana mappassiddi keturunanna lisa, iya mappunnai potensi naipake mabbangungi lisa. Insya Allah, sebenarnya metau masiri ka mabbicara lo pada ridi maneng. Pertama, megangngi macoae na iya. Makadua, engka to gurukku. Yang ketiga, terkenal ki tu di to lisa e to macca. Jaji ko to mabbicara ko yolona tau macca e, maka makkua mawesse mawerre. Tapi taddampengi ya. Ko makkeda to Pak Domeng e, lai kandang passa ma. De sakko, permettoni lo perhitungkan. Ya, tapi insya Allah, seddi bawa wakkatenni makkeda Nabitta, iko engka ciddi tassiddi lapaleng misseng, palettu'i okko tau laingnge. Nah. Iya. Jaji insya Allah siji sumpulokku malebbi engka hadir, materi uraian kita adalah halal bihalal. Ini eppa. Nomoro siddi, deceng sibawa tau deceng. Silengeng itu decengnge sibawa tau deceng. Kemudian makaduanna pangadereng. Iya biasa makurang. Iya tau rioloe pangaderenna, mariawa sikolana, matanre pangaderenna. Maderri itu idi anak-anak monrie, matanre i sikolata, makurangi pangaderenna. Iya perlu dibahas. Nomor tellu, iya, iya. Asiddiang. Nomor eppa, paseng tau riolo. Iya perlu iyengngerang paseng-paseng tau rioloe. Madecenni tulette ko pammapamulangnge. Deceng. Kegeji yaseng madeceng, makega rupanna. Lai pammula riawai. Engka yaseng deceng kaminang mariawa. Inaritu deceng riale. Alelena mi bang masengngi madeceng, iyaro tau sessa e sala manengngi. Ibawa nasengngi madeceng. Ainaro deceng kaminang mariawa. Iya, iya, iya. De na gaga cau riawa iro decengnge. Iya, yase'na ero decenna ro, deceng rialewe, inaritu deceng assiddiang. Tapi engka tu pasar, riolo dettona makanja ladda, ko dene patterru. Engka biasa makkeda tu, amo naseng jami tu ku yassiddini mancaji deceng to, iye salah iyaro. Dena makanja tujunna. Iye salah i. Wale, iya, iya. Contoh, to mala contoh. To massiddi lo mennawi agaganna tauwe. Jaji assiddiangnge, tapi tette'i maja. Tette'i satu maja. Jaji, iye motu cocok makkeda makurangngi jana, iko yassiddini megani tu kanja'na. Jaji assiddiangnge tambai kanja'e. Nah, yase'na ero deceng assiddiangnge, inaritu yasengnge deceng pangadereng. Namo maccaki, namo to sogi, ko dega pangaderetta, dettoga bebbua'na. Iya tu olokkolo e, magi ni yaseng olokkolo, apa de nappunnai pangadereng. Jaji ko engka siddi ta rupa tau, na degaga pangaderenna, yakkalebarakeng pada itu olokkolo e. De nissengi mattabe'e, de nissengi. Yase'na iyaro, engka yaseng makkeda deceng, decenna agama sellengnge. Eppa iyewe decengnge, tellu akkalemmi napolei sibawa otak. Iyanaritu deceng riale, deceng assiddiang, kemudian deceng pangadereng. Iyaro tellu ero deceng, tellu kamo. Tadangngi ko assiddiangnge. Na iye moa yasengnge deceng, decenna agama sellengnge, tania assiddiang, mo makkeda maneng tau rupa tauwe. Majai itu ko makkedani syariatna agama sellengnge makanja, tette iyatu makanja. Kegana contona. Iyaro pangulutta Nabi Ibrahim tempona mappunnai anak, kira-kira ro umuru'na 10 taung, Nabi Allah Ismail pada saat itu. Turungi parentana Puangnge lokko pangulutta Nabi Ibrahim, nelorengi nagere anakna. Iko akkalemmi me podangngi, me pakeangngi, pekkoni ge batena ero, gagero mele tarima akkaleng. Tapi iyaro parenta Puang tette iyatu madeceng. Pegau'i, risiko belakangan. Jaji, iyaro yasengnge deceng agama, de nawedding akkaleng manengmi pakeangngi. Musti pakeangngi dua. Pakeangngi otak, pakeang toi akkaleng. Apa menurut Syekh Muhammad Al-Qudsi, dalam satu bukunya, napasilengengngi yasengnge otak sibawa yasengnge akkaleng. Iya otak e okko ulu monro. Imo yasengnge akkaleng okko ati monro. Naiya atie okko lalenna paru-parue. Okko ro monro assarenna. Jadi makkeda Luqmanul Hakim, iya matotu daging segumpal okko lalenna watakkalewe. Iko madeceng iro, madeceng manenni tu, iko maja iyero, maja manenni. Jaji akkaleng parellu ipadecengi. Jaji makkedani tomatoa itu riolo, tau degaga akkalenna iya. Nah, iro yasengnge degaga akkaleng makurangi pengetahuan agamana. Ai mo aku makkeda tau degaga otakna iya. Ai makurangi nakkegunang coccona, kira-kira makkero. Sini tolong biang hadir. Coccona. Sini tolong biang hadir, tolong aku makadua. Iko nangero decengnge lai baca. Yang kedua, palettu deceng. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri laleng akorang malebbina, Bismillahirrahmanirrahim. Wa zakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Palettu'i tassiddie Anu madeceng pole lokkoe kurangnge sibawa pole lokkoe haddese atau pole lokkoe agama sellengnge. Nasaba iyatu yasengnge deceng makkegunai lao ko toritu mateppe'e. Bagaimana mentadabburi ini ayat? Nainangka tau lai pangajari, pangaja pole lokko agamae, na de nabaroba. Tau makurang tu teppe'na. Nah, aga je yaseng teppe', iyatu, iga ko to makkada mateppe'na. Iga ko to makkada mateppe'na. Selesaini ga. Itu mancaji makukkue, mancaji utama, lai tarimai teppe'e. Makkeda mateppe'na, lai tarimagi teppe'mu. Nah, aga tanra-tanranna mai tarima teppe'e, airo mancaji persoalan ro. Nah, bagaimanapun juga kalau kita baca tafsir Al-Muyassar, misalnya tafsir Al-Mukhtar, kemudian tafsir Al-Muyassar, kemudian Suddatul Tafsir min Fathil Qadir, kemudian An-Nafahat Al-Makkiyah, kemudian tafsir As-Sa'di. Ayat ini ditafsirkan hampir sama semua. Makkeda nappunnai kewajiban tasiddi rupa tau, amoje tu siddimi urupu missa pole ko agamae, palettu ko padammu ripancaji. Apa ko de mupalettu'i, nancaji ko tu mutu nonroi pakkutana ko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iyana nancaji nasaba, tabe, obarani palettu'i apa engkana cedde wisseng. Amoro cedde mi. Berikutnya, engka yaseng tau deceng. Makkeda itu biasa tau tau, tau deceng sai, he, madeceng ni. Jageje yaseng tau deceng. Menurut Nabitta, pangulutta Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun nas anfa'uhum linnas. Na iyatu tau decengnge makkeguna lao ri padanna ripancaji. Jaji kongka tau de gaga. Ikongka tau makkeguna lao ri padanna ripancaji, ina tu tau deceng. Imako tongko engka tau makkasolang mi bawang natungka, itona tu tau ja. Jaji pena mega ro pale. Jadi iyaro tau decengnge pena i mega kegunatta lao ri padatta ripancaji, pena mancaji, maladde kita mancaji tau madeceng. Sini silessureng malebbiku ke hadir dassia belang. Apa deje tu tudang sipulung, tu tudang sia belammi. Nah, aga bedana ji ero tau jae sibawa tau decengnge? Sini to malebbiku ke hadir. Iya sengnge tau deceng mario marennu tau ikongkai. Kegi je yanu. Je magi je tasapa we endo de na malunra ko digage atau deceng itu tanda-tanda tau deceng itu. Imo aku makkeda de togi ga yanu. Makkeda magi je tasela-sela saja itu koke ye. Ah, itu tau jae itu. Ciri kedua. Ko de gagai massappa maneng tau. Maji kasi ronde gaya anu la de je sedding nasukku. Nah, ero tanra tau deceng ro. Imo tau tanra, nala deceng digagai. Nasukkuruki tau digagai. Nasa nala deceng digagai, degagai, degagai jaji jema-jema. Ikongkai. Imo natu kongkai. Mami. De ni yulle mala kesimpulan kongkai, iko tu tudang rapa. Dega, de to siladdo mala kesimpulan kongkai. Iko to majjama, dega jaji jama-jama kongkai, ai tau jami itu. Terima panrasa rasa. Oh, panrasa rasa. Engka kemudian cirinna tau decengnge berikutna nomor tellu, magala mappasilolongan. Itu situ tau jae magala i mappangewang. Ya. Apa bedana? Iya tau mappasilolongengnge sappa i deceng. Nah, iya tu tau mappasilolongengnge tau sappa deceng. Nah, iya mua tau jae tu sappai kemenangan. Ero mancaji ciri keempat. Kemudian ciri kelima, iya tu tau decengnge ko mappasilolongengngi naccappuri sicawang. Iya mua tau jae naccappuri cella rupa. Iyaro cella rupa Nacappuri kere-kere, nacappuri pella, nacappuri melo sioja-kojang. Nah, iyaro ciri-cirinna tau decengnge. Sini sumpalako yang ke hadir, kita pindah ke yang berikutnya. Engka to tu yaseng tau cilaka. Engka yaseng tau bangkerro. Kegenaro. Makkeda surona Puang Allah Ta'ala, "Raghima anfu rajulin dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Naiye tau cilakae, iyaro doanna iye, doanna Jibrilu tempona menre nalettuki pangulutta Nabi Muhammad, tempona Nabitta melo makkatobba. Iyaro membara'na Nabitta dalam riwayat tellu ana' addenna. Pas menre eppa ana' adde pertamae, pas menre eppa adde pertamae, lai polaiya ko Jibril. Makkeda Jibrilu, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, tamingkang iye doaku." Nabacani nangero, "Raghima anfu rajulin," tau bangkerro, tau rogi loppo. Eko ipauwi asenna Nabitta, na dento massalawa. Jaji kongka to pauwi nakkeda Muhammad, mesti lai sambungi to massalawa. Minimal niro, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Nako dene pagau iro, menuru haddesa e iye, najelloki mancaji tau rogi loppo, tau bangkerro. Nah, kemudian yang kedua, naruntu'i ramalangnge, na dene yaddampengeng dosana. Ero tau bangkerro ro. Makatellunna, naruntu'i tomatoanna, sibawai tomatoanna lettu macowa umuru'na, tapi de nalolongi goncinna suruga. Saya teringat satu sengketa terkait yang ketiga ini tadi. Nah, mohon maaf, yang kedua dulu. Ramalangi. Narimakkuannanaro, parellu itu siaddampeng-dampengeng. Apa iya itu yasengnge minta maaf, deno kutu goncinna. Itu goncinna okkoi maddampengengnge. Iya. Naselesai masalah. Nah, insya Allah matu, engka motu contohna. Yang ketiga sekarang saya ingat ero siddi kasus ko Arab Saudi terjadi sengketa antara anak yang berkelahi dengan berperkara di pengadilan mengenai hak asuh orang tua. Iyaro anakna ciddi monro ko kotae, ciddi monro ko desae. Pada melo parakai tomatoanna. Magi na me parakai tomatoanna, mele makkamalakengngi iye haddesae. Makkeda raghima anfu rajulin. Iyaro dena melo mancaji tau cilaka, tapi pada-pada melo ciddi ko kotae, ciddi ko desa. Siap berperkara di pengadilan. Itu situ ini biasa, itu si napperkara ko pengadilan, waramparanna mi tau toe napperkarang. Yapo iye tauwe dua ewe punna ana'e mapperkara melo manengi parakai tomatoanna. Nah, itu situ idi biasa makkeda majeng teriak manang parakai tomatoae. Aderenna mi naipahang makkeda ko idi parakai tomatoa itu, idi na mappunnai laleng lolongengi goncinna suruga. Nah, ero. Nah, apa yang terjadi kemudian dalam sengketa itu? Yobbi ero tomatoae okko hakimme. Lapong tomatoa. Pekkoi pendapatmu, pakkelorenna dua anakmu iye. Subhanallah, iyaro tomatoae makkedai, wakkalebarakengngi ro anakku duae, padai lona biji matakku e. Iyaro siddie biji matakku kiri, iyaro duae biji matakku kanan, kegena upilei. Pada-padai. Pada-padai derajatna. Jaji, alangkah mulianya berdebat untuk mendapatkan hak asuh terhadap orang tua. Nah, nako mateni tomatoae, cappuni lalengnge, tattutu'ni lalengnge, lolongi goncinna suruga tu. Nah, berikutnya, engka to tu yaseng tau sombong. Pekko tosi je yasengnge tau sombong menurut agamae. Yasengnge tau sombong, al-kibar batarul haq wa ghamtun nas. Iya sengnge tau sombong, dua tu nappunnai. Nomoro siddi, de nengkalingai ko ipangajari. Nomoro dua, napandang entengi padanna rupa tau. Makkeda, magi makku ike pangajari, magi ji tu makku tu. Padeceng-padeceng meni mboho sipa'mu. Oh, keddo. Nacacca ji tu agama ko makku itu, tappa mappue, pue. Kemana sanasa iko pangajari ka. Nah, ero tama di 50 persen ro sombonna. 50 ni persen nappunnai. Sisenna napaujani tauwe, malaka makkua bebe yanu, tau bengo, tau kasiasi, napandang enteng padanna rupa tau. Genna ni 100 persen sombonna. Namagi ko tau sombong tauwe. Okkoi neraka mariawa nonroi. Apa iya tu wedding sombong siddimi. Puang Allah Ta'ala mi bawang. Maka berikutnya, pangadereng. Iya sengnge pangadereng, iyanaro salah satu kelebihan tai rupa tauwe dibandingkan olokolo. Pangadereng, pangadereng. Iya ko bahasa sederhanana iya sengnge pangadereng. Le panre nasu manu i docilie. Apa makkedai biasa tu, amo panre manu docili, mo panre manu timukku na docilikku na mupanre ladang, onro tu. Lari ya. Panre manu. Nah, jadi iyaro docilie pertama perlu. Nah, iyanaro nappe tellu tu passaleng pangadarengnge nappa natarima madeceng tauwe. Nomoro siddi, madeceng patu bicara. Contona, ya, tapada letteki masei-masei aga-aga we. Ero makanja ero bicaranna. Imo ko makkedami, lette ko jo manre ko labu aja. De na gaga, de mo maliwasa de to nalo. Amo to maliwasa de to tollo. Wah, yang kedua, madeceng patu terette'na. Biasanya terette parah. Makkeda lecceki mamase-mase itu, anrewe yolo. Makkeda iye kenroi, ajena jelloi. Wakkeda kiricue. Atau na jello akkeda kiricue. Namoto maliwasa de to tollo manre. Iko to buah jadi maliwasa to. Yang ketiga syaratna, madeceng topa ero nakkattai. Namotu makanja bicaranna, makanja terette'na, tapi nasu manu mawari. De to tollo manre, gitu betemu tu, lette ki dolo, mase-mase itu. Najello di sibawa madeceng iye engke itu. Sisenna to lettu okko rondo, nasu manu mawari. Tette matoi de, jaji tellu pa tu. Padecengi bicarammu, padecengi terette'na, makanja pairo yakkattai, napowedding natarima madeceng tau pada rupa tau. Sini to mabbi engka hadir. Kemudian berikutnya, mohon maaf, minta maaf dan memaafkan. Engka ciddi cerita. Riwayat di era tabi'in, akhir era tabi'in, engka siddi anak muda. Dalam riwayat engka makkeda Sabit bin Sutto asenna, engka to makkeda Idris. Tapi de na perlu ro le perdebatkan, makkeda de na tongeng. Igabungi to makkedana Sabit bin Sutto bin Idris atau alias Idris dengan seorang gadis cantik yang nyaris sempurna, yasengnge Ruqayyah. Tapi iyaro ciri-cirinna ero Ruqayyah tuli, banta, buta, bebe, denis, dena nulle makkedde, repo, ropo ni. Kemudian dalam riwayat ini, iyaro Sabit jokkai dalam perjalananna maliwaseng. Takko nadapi meni ero wirinna saloe. Engkani tasiddi bua-bua, Dalam riwayat berbeda to ye, engka makkeda apel, engka to makkeda buah apa gasanna jero. Itu megae, gasanna biji-bijinna tu lalenna. Delima, delima. Ah, delima. Delima. Ah, delima. Mengkudu, mengkudu. Makkeda riwayatna delima. Ero mali ko saloe, nalai iro buae, nato'i, nappai sitoa nala nemme'i, teppa sadari makkeda, dena wedding je wanria gage apa tania hakku. Dena na hakku. Ah, karena de maselenni liwasenna, lennya'ni liwasengnge gara-gara maselenna makkeda tawani wettakku, anu de nahalla, anu haram. Iya sengngi ko tamani ko haramme, lalenna watakkalena tassiddi rupa tau, nancaji daginna, nancaji dara, nancaji daging, nancaji buku, degaga pabbissanna saliwenna duami. Toba sibawa api neraka. Ini ruwa dua. Nah, karena ketakutanna iya nangnge, natuttungi ro saloe lo yase. Natuttungi lo yase. Nadapi iro yase saloe, naruntu'ni ero aju-kajung mabbuae. Makkeda iye na pernange, mabbiring okko saloe, buang okko saloe. Natanai iro tauwe okkoro lalenna dare'e ro. Makkeda buah apel taga iye. Nakkeda, iye buane iye, dare'e we. Buang innang kutu saloe tu. Namali, mellau tulung aku, ditahalalakengnga iyero. Purani lau toa iye naseng, apele, engka nattama sitoa ko lalenna wettakku tahalalakengnga. Makkeda iyaro paddare'e, iya dena wedding iya halalakengngi, apa tania iya punna dara, paddara mi ro pale. Paddara mi. De naseng iya wedding uhalalakengngi. Loki tasappai punnana dare'e. Nah, jaji naseng kenroi monro, 8 kilo koe, jaji mallala sinnangnge ero Sabit, tuttungi lalengnge nara nadapi bolana punnae dara. Mabbere sellenni, "Assalamualaikum. Wahai hamba Allah, meloka mellau tulung okko idi, tahalalakeng mana, melo addampengnga okko idi, tahalalakengnga iye buah apele tamaina kuwattakku apa purani kasi otoa sipattokengngi." Terlanjur, terlanjur, purani anre. Napalisu lebbinna. Jaji makkeda ero punna lapotta matoa, metta jo takkamemma, napikkiriki engka to toro pale tau, maladde tau okko yasengnge anu de nahalala. Maneng kasi toa mi nappa natoa, nakkulle natuttu makkue. Makkeda ero lapotta matoa, makkeda ero lapotta matoa, lau halalakeng mokku itu, pura muanre tu, engka sara'na. Engka sara'na. Aga sara'na? Dalam riwayat engka makkeda siulengngi laisuro jamai iro dare'e, paccingi iro dare'e, murusui dare'e siuleng. Engka to makkeda 7 taung, engka to riwayat laingngi makkeda 10 taung. Yang jelas, mappulo esso najama iro dare'e. Sikalinna salasai iro dare'na najama, nasalasaini wettu perjanjianna, mangoloni pemeng iya Sabi okkoro lapotta matoa punnae dare. Iya salasaini lau jama sesuai perjanjiatta. Iya tahalalakenni garo. Makkeda lapotta matoa, engka mopa sara'na siddi. Cak. Beni matu anakna. Tambai sara'na. Tapi to salah jero, apa to salah, aga naigokengngi. Mesti acciori, mesti acciori, elona punna dara. Nakkeda iya aga pi sara'na kasi. Nakkeda, kawingi anakku. Waduh. Wah. Kawingi anakku. Iyaro anakku biasanna Dalle Magalendro. Dalle Magalendro. Tapi parellu mupahang, parellu mupahang, iyaro anakku. Iyaro anakku buta. Iya. Banta. Bebe. Bebe. Banta atau mataru, bebe, bebe de nisseng mappaue, kemudian lumpuh. Aga naigoke, beleng. Engka silessureng malebbikku engka hadir, engka kami mabbene makkue modele'na. Pak Sulapa, Pak Sulapa. Nappunainya Pak Sulapa iye. Tapi Sabit ini mencari kehalalan. Jaji, de napaduli iyaro. Aga, apa boleh buat. Daripada to ritunu ku neraka. Nakkeda iye, lao kawingi pi. Alai pakawinni koro tomatoae Sabit sibawa iyaro Ruqayyah. Kena pikkiriki nyero benena. Nah. Wenni laisuro ko, aga asenna apa, pakawing wenni. Laipodanni ko matuanna Sabit, ake tamano ku tu ilaleng mitai benemu. Nah. Oke, paham itu. Kemudian naketto-ketto ero pintunna kamara'na benena, nappa mabbere selleng. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." We, mabbali to ero makkunraie, Ruqayyah ko lalenna kamara'e, makkeda, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Makkeda Sabit, "De to, itu salah kamara'e." Dalle Baglenro. Nakan, nakaje nange tau bisi de. Tau de nisseng mabbicara. Nah, tau bisi je. Nakkeda, makkeda matuanna, "De, tamano. Iya tu cocok ni beneng itu." Jadi iyaro dalam keadaan bingung iye Sabit e, nattama ko kamara lalenna benena, naitai benena. Naitai benena. Subhanallah, mana kamara makkua makkunrai kanja'na. Gila matanna. Makkeda Sabit, padecengi jolo e. Maje nakkeda tau ambo'mu tu. Iko to buta, iko to de muarengkalinga, iko to. Bebe, lumpuh. Apa mappunnai? Magi je nasilengang. Makkeda Ruqayyah, tongeng satu ambokku. Tongeng naseng itu ambokku. Makkeda ambokku, aga je naseng ambokku? Makkeda naseng, iko naseng butako. Buta. Butako. Nakkeda, iya tongeng se tu ambokku, apa iya siponakku tau, de nengka uwitai sininne maneng nacacce Puang Allah Ta'ala. Inaro nakkeda ambokku buta. Buta. Nah. Makkeda si Ruqayyah pekko to, makkeda Sabit pekko to si pale nasengnge bantakko. Makkedai Ruqayyah, de nengka iya wengkalingai, natama ko duccilikku, sininnai maneng nacaccai Puang Allah Ta'ala. Imi napuji Puang Allah Ta'ala teri wengkalinga. Sisenna berikutnya, makkeda magi tosi pale nasakko bebe, de misseng mabbicara. Nakkeda iyaro lillaku, iyami upake iye lillaku e, pau-paui, rampe-rampei sininna maneng napojie Puang Allah Ta'ala. Maga tosi pale naseng ambo'u, makkeda de naje tu mulle jokka. Nakkeda iro ajeku de nengka upake jokka saliwenna imi naporie Puang Allah Ta'ala. Lo pagau. Iko makkue mo iya melo mato. Engka mopa garangenna. Lalenna riwayat ciddi mi kapang makkue. Ah, sini sebelum. Iyaro akawingenna dua tau mapaccing, Sabit bin Suqta atau Iblis ini tau paccing, sibawa Ruqayyah tau paccing. Aga sele'na ana'na matu? Laitai, engkana ana'na jajie. Jaji siddi anak menjadi ulama saleh, mujaddid, terkenal. Niga asenna? Nalengngi aseng Nu'man bin Sabit. Inaro yasengnge Imam Abu Hanifah. Oh. Ero, jaji ambo'na Abu Hanifah inaro nang ero cerita ero. Menjadi salah satu imam mazhab yang dipakai sekarang. Aga pelajaran yala okko cerita nangnge iye. Nomoro siddi, iye tu yasengnge dosa, addampengengnge mancaji gonci. Naddampengengpi tau purae yonroi tassala, nappaselesai masalahna. De sisa tu nawedding to makkeda, "Elo mutore, yang penting pura na melo addampeng," de naselesai itu masalah itu. De naselesai itu masalah itu. Ko makkeda mi bawa asal pura melo addampeng. De pa naselesai. Nah, kemudian ternyata iyaro persoalanna harus diminta maaf dan dimaafkan baru selesai urusannya. Yang berikutnya pelajaran harus iko tassalaki harus berusaha dua. Pauwi atassalammu, ellau addampekko. Apa engka matoje tu, nalai buana pona tauwe. Okko Tujung Baru. Jampu, jampu, jampu. Aga je salamu, de na pau-paui. De na selesai itu urusanna ku mati itu. Paui aja, walai pomu, Jung Baru. Ayo, pelajaran berikutnya, ro. Nah, yang ketiga, iko tania waramparammu, aja muakkada uhallalakenni. Iyaro nange pengonra dara'e. Iyaro pengonra dara'e nakkeda, iye, de nawedding ko iya mahallalakeng, apa tania iya punna, ujagaini dara'e. Nah, itu pelajaran yang kita ambil. Pelajaran yang ketiga yang berikutnya yang kita ambil, makkeda iyaro ko madecengi pangkauketta, sappai anu hallala'e, iyaro nantamai ri lalenna babuata, ri lalenna wettatta, kemudian iyaro bene makanja toi, iyaro matu buana keturunanna, insya Allah makanja toi itu. Ayo bukti nenange iye, aga asenna, ceritana iye nange, tomatoanna Imam Abu Hanifah. Moderator di to, kenapa telat dan tu? Iya, Pak. Terima kasih. Hah? Poki ke makan di kalada ni. Mana campur pakai. Lanjut, dipercepat sedikit. Sini tuh lebih ke hadir. Cerita berikutnya yang saya mau sampaikan, mappangewang versus mappasilolongang. Engka pasilolonganna Imam Malik sibawa Imam Syafi'i. Iyaro yasengnge Imam Malik, gurunna Imam Syafi'i. Makkedai Imam Malik, ya, gurunna Imam Syafi'i, ye, makkedai, padecengi batemu lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro matu dalle'mu tu, Puang Allah Ta'ala murusu'i. Nah, aga dasarna iye haddese'e ri lalenna iye titae, haddese'e. Ero mancaji dasar. Makkeda iye tu Puang Allah Ta'ala, ko makanja'i pakkasiwiammu lao ri Puang Allah Ta'ala, sininna maneng kaparelluammu iko maneng tu mappunnai. Wah, ero Imam Syafi'i, karena iye mappasilolongi, de nappangewang. Apa ero nange ro, bahasa ro mappangewang, majatu. Nah, iye tosi mappasilolongengi. Makkeda Imam Syafi'i, nengngerangi aya'na Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran malebbie. Innallaha yugairu. Sitongeng-tongenna tu de narubai tassiddie keadaanna tassiddie rupa tau, sangadinna alena pa berusaha mubai. Mubai tassiddie. Nah, kemudian berikutnya apa yang terjadi kemudian? Jaji sisalapahangngi iye Imam Malik sibawa Imam Syafi'i, dua-duana dalam keadaan berbeda dasarna. Nah, Imam Syafi'i sebagai murid makkutana, "Ya Syekh, pekkuni batena iyaro bekkue to makkeda bekku laiyurungnge, nullega lolongeng iyaro dalle'na ko laiyurungngi?" Ya. Makkedai, iyaro batena pakkutananna. Kemudian pertanyaan itu tidak terlalu dijawab oleh Imam Malik tadi. Nah, kemudian apa yang terjadi? Iyaro Imam Syafi'i massui pole lokko pesantrenna Imam Malik jokka-jokka. Takko naruntu menia tauwe mappetti, tania cengke, mappetti, aga asenna je? Mappetti anggur. Ero batena mappetti anggur, mappetti anggur ere kero nalaro, kemudian maccioi majjama, maccioi majjama ye niga asenna, Imam Syafi'i. Apa yang terjadi kemudian? Karena maccioi majjama, yalengngi saro, pada riolo tu bisa ko tollo massangki, okko galunna tauwe, nangka saro sangki, ya makkoro kira-kira. Pole lokkoe nalolongenna nangero sarona ero nange Imam Syafi'i, nabawangngi gurunna. Ya. Nah, sekaligus untuk membuktikan bahwa ero pandanganna Imam Syafi'i tongeng, makurang tongengngi pendapatna gurunna. Aga, apa yang terjadi kemudian? Ero Imam Syafi'i lettu'na kolona gurunna, sementara ro gurunna sisso mappaguru okko sininna maneng anak gurunna. Makkedani Imam Syafi'i, iye, engka je anu nange ulolongengnge saro mangupu. Saro mangupu iye anggure. Nakkeda Imam Syafi'i, cubennengngi de wassu lo saliweng, dento manre anggur. Jadi seakan-akan mau memprotes gurunya. Imam Malik tersenyum, kemudian berucap, "Bismillah," nalai ro angguru e nanrei. Nakkeda, "Sissona mappaguru." Pelan-pelan, Nak. Sissona na mappaguru, tapi engka mato dallekku anggur. Jaji, pole kega ro dallekku? Iko naseng Imam Syafi'i, bawangnga ero anggure, jaji engkana wololo wanre toi. Jaji, pada-pada cocok moi ro nasengnge. Nah, apa kesimpulan pelajaran yang kita ambil dari sini? Dua rupai. Nomor siddi pelajaran yang diambil, iyatu decengnge mega sulapa'na. Amamia nasiddi nappai siddi sulapa deceng, le pasalamanenni sulapa decengnge lengnge. Masalah itu. Deceng, ero decengnge nasengnge Imam Malik cocok. Jaji ero dalle dua napolei. Engka tau le yale dalle, engka to tau sappa dalle, nappa yale dalle. Ayo cocok dua ro. Nah, berikutnya. Maka tiga, asiddiang. Magi ne bicara ya asiddiang terkait dengan tema. Iyatu tau lisa beredar atau sompa seluruh Indonesia. Mappamulai Sumatera, lettu Irian Jaya, engka maneng tau pole lisa. Kemudian, iyaro kelebihanna tasiddie tau lisa, engka maneng kelebihanna. Iko ero kelebihangnge lai passiddi, mancaji modala loppo lai pake bangun. Kemudian, pekkoi batena, pekkoi batena bara ipake ko kampotta. Melalui tudang sipulung. Paling tidak kita membuat master plan pembangunan Desa Lisa dengan melibatkan seluruh tau accana tau Lisa. Iyaro tau accana pelokko makkeda arsitek, arsitek tona nakaji untuk Lisa, iya ahli pertaniangnge, misalnya pertanian tanah kosong lo tanah Lisa, rijanna Lisa ko, galungi rijanna Lisa, iyaro bisa dibahas bagaimana caranya supaya meningkai pendapatanna tau kampotta. Nah, ya, kemudian, Dokter. Terakhir, paseng. Apa ko iya pasengnge, lebata meni kapang. Makkedai gurutta Kiai Haji Muhammad Yunus Marratang. Engka lalo ko maniniri, manini, barakkuammengngi muancaji tau kaminang maraja pakkasiwiang. Yasengnge manini, mabelai pole lokko anu nacaccai Puang Allah Ta'ala. Engka lalo ko mappasikua, barakkuammengngi muancaji tau kaminang sukkuru. Yasengnge mappasikua, melo mopo ko sikuana. Iro yaseng mappasikua. Engka lalo ko sabbara. Bara engka ko sibawa Puang Allah Ta'ala. Kemudian ini nanti saya tidak usah bahas lebih lama, karena insya Allah akan diupload nanti melalui WA. Bisa dilihat. Kemudian, ada-ada toriolo, magi jero toriolo e, de nassikola, namaega berhasil. Mereka sangat kuat, mereka sabar, mereka tidak pernah berkeluh kesah, mereka selalu bersyukur, mereka senantiasa berpikir positif. Aga nassabari? Molo siddi, malempui. Apa itu lempu e? Imi tu tulu e, nayala becci ko magettengi. Iko, ila magetteng, tania tu becci tulu. Becci majjekko. Imi nayala becci ko magettengi. Iko dena magetteng tulumi. Iya tu tulu e, pillu-pillu. Kemudian yang kedua, dena mangoa, tidak serakah. Kemudian yang ketiga, dena pangimpuruang. Ciddi bawang pengimpureng nakelorang Nabitta. Iyanaritu mengimpuri karena mega akkasiwianna tauwe. Iyaro bawang siddi ero wedding iempurui. Yang berikutnya, magetteng, tegas. Berikutnya, mappasitinaja. Biasanya mappasitinaja, wedding jaji cocok okko idi rupa tauwe, de na cocok okko idi, wedding jaji sebaliknya cocok okko idi, de na cocok okko tauwe. Jaji iyasengnge mappasitinaja, sicocok pi ko tau laingnge. Kemudian berikutnya matanre siri. Nah, iyana kapang wala pabbiritta lao ri sesea marajatta maneng. Oh, yang terakhir kamu pada. Filosofinna nanre na pejje. Weh. Iyaro riolo tempo to engngerang. Marepa manre pejje na nanre. Boka, boka. Boka. Nah. Tapi alhamdulillah hari ini banyak yang mencapai gelar tinggi dalam bidang pendidikan, profesor doktor, kemudian banyak berhasil dalam bidang sukses dalam bidang ekonomi. Mudah-mudahan detto na macea Haji Tola. Urampe makkeda iro marepa e mallala pole lise lo Amparita, pasiterrui latako, pole siratue. Iya, natu sibawa Haji Tola. Sepedana. Halo. Taddampeng, Haji. Hilang suaranya nih. Iya. Nah, kemudian yang terakhir, iyaro sisumpulokku, nallupaini kapang yasengnge bicara Ogi, engka moto anunna, petunjukna. Madecenni kapang inaro wala pappalettu kalau ri sesi alam marabittai maneng, muagi mancaji papparengngerang, pappakatajang, sehingga bertambah kita punya umur, insya Allah semakin kita dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.